Odontólogo, estás en fase de un paciente con bruxismo y vas a poner una férula oclusal. Vale, perfecto, pero esta férula es blanda. No, no debemos hacer férulas blandas. Es sobre férulas, bruxismo y DTM que he creado un entrenamiento práctico en bruxismo y DTM y voy a ayudarte a tener seguridad en el diagnóstico y tratamiento. Y vas a ganar un ebook exclusivo y también un certificado de 4 horas de duración. ¿Vamos juntos?